Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero tikuchita chaka cha Justin Mmaritiri amene adakhala zaka za 100 komanso 165. Iyeyo amadziwika kwambiri ndi nkhani yoteteza mpingo komanso kuphunzitsa maphunzitso oona. Ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 1 June chaka cha 2024. Mwezi watsopano, madalitso atsopano, kuyamba zinthu mwatsopano. Tikafika mwezi wa June pena ndimadzachita jenkha pang'ono chifukwa tunde kuti tafika pakati pa chaka. Tidzifunse kuti kumene tikuchokera tayendako bwanji, Chikhristu tachizamitsa bwanji, ndasintha bwanji, ndalephera bwanji, nanga kumene tikulowera gawo lina la chaka ndiyenda bwanji, ndisintha ziti, zimene ndinalepherazo ndiyesetsa motani kuti ndizikoze. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'kalata ya Yuda, vesi ya 17 kudzawerenganso 20 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Matthews Swetala kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 63. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna inu, thupi langa likulakalaka inu. Titha kukhala ndi zinthu zambiri zimene timazilakalaka pansi pano, komano choyambirira chimene mtima wathu umafuna ndiye kumva mawu achauta, kumva chitonthozo cha chauta, kumva chilimbikitso cha chauta. N'chifukwa yake pano pa Tiyankhule na Ambuye tsiku ndi tsiku, mmawa ndi madzulo, timanena kuti tisamatope kuchita zabwino, tiye tizimva mawu achauta. Ndi mawu okhawo amene amabweretsa chimwemwe chifukwa mtima wathu umakhumbira, uli ndi ludzu lofuna kumva mawu achauta. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera mutu wa 11 ndime 27 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero pamene tikusinkhasinkha za Mmaritiri Justin, tisinkhesinkhe za moyo wathu omwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Yuda woyera. Ino abale okondedwa, muzikumbukira mawu amene atumwi a Ambuye Yesu Khristu adaneneratu. Muzithandizana kuti uzikulirakulira moyo wanu umene udakhazikika pa maziko a chikhulupiriro chanu changwiro. Muzipemphera ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Muzisunga mchikondi ndi cha Mulungu podikira moyo wosatha umene Ambuye athu Yesu Khristu adzakupatsani mwa chifundo chake. Pali ena amene ali okayika, amenewo muziwachitira chifundo. Koma ena mwapulumutse pakuwalandiritsa ku moto, enanso mwachitire chifundo koma mwamantha. Muzidana ngakhale ndi chovala chawo chomwe choyipitsidwa ndi machimo. Akhale ndi ulemerero iye amene angathe kukusungani kuti mungagwe m'machimo, amene angathenso kukufikitsani pamaso pa ulemerero wake, muli okondwa ndi opanda chilema konse. Mulungu
amene iye yekha ndiye mpulumutsi wathu mwa Yesu Khristu Ambuye athu, akhale ndi ulemerero, ukulu, mphamvu ndi ulamuliro isanayambe nthawi, tsopano ndi mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adafikanso ku Yerusalemu. Tsono pamene iye ankangodziyendera m'nyumba ya Mulungu, akulu ansembe ndi aphunzitsi amalamulo pamodzi ndi akulu a Ayuda adadzamfunsa kuti, kodi mphamvu zoti muzichita zimenezi mudazitenga kuti? Ndani adakupatsani mphamvu zimenezi? Yesu adati, nanenso nditakufunsani funso limodzi. Mukandiyankha, ine ndikuwuzani kumene ndidatenga mphamvu zoti ndizichita zimenezi. Kodi Yohane kuti azibatiza, mphamvu zake adazitenga kwa yani? Kwa Mulungu kapena kwa anthu? Tandiyankheni. Iwo aja adayamba kukambirana nkumati, tikati adazitenga kwa Mulungu, iyeyu anena kuti nanga bwanji tsono simudakhulupirire? Komanso tikati adazitenga kwa anthu, apo ndiye ayinso. Adatero chifukwa choopa anthu, pakuti onse ankati Yohane anali mneneri weniweni. Nde adangomuyankha Yesuyo kuti, kaya ife sitikudziwa. Apo iye adati, nanenso tsono sindikudziwa kumene ndidazitenga mphamvu zoti ndizichita zimenezi. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tsiku la lero abale tikukumana ndi Afarisi, aphunzitsi amalamulo komanso ndi ena onse odzitama akuluakulu a Ayuda amene apita modzikhunga kwambiri kuti ampange flatten Jesus, amkhawulitse Yesu Khristu, ameneyo mphamvu zimene zamazitenga kuti lero atimva madzi. Ndi Yesu pamene akumufunsafunso, na Yesu akubweza ndi funso, inenso nditakufunsani, nanga Yohane Mbatizi uja mphamvu zake amazitenga kuti? They knew very well the right answer. Tibwerera nkhani imeneyo, koma lero tanena kuti tikuchita chaka kapena tikulemekeza Justin Martyr. Iyeyu ndithu amatchulidwa kuti the apologist and defender of faith. Amaphunzitsa maphunzitso ogwira mtima, oteteza mpingo komanso kuthandizira ena kuti alandire Yesu Khristu. Anabadwa kwa makolo amene anali achikunja, born to pagan parents, and he spent most of his early childhood searching the meaning of life. Monga anyamata ambiri makono akuti nthawi yake umwana wake wonse adautaya kapena adaukhala akusakasaka tanthauzo la moyo. Kodi moyo uli ndi tanthauzo lanji? Kodi ndikukhala nazo zambiri? Kodi ndikukhala odziwika? Kodi ndikukhala ophunzira kwambiri? Kodi ndikukhala munthu amene aliyense akumpatsa ulemu, akumuyamikira? In the end he find the meaning kuti kukhala ndi Yesu ndi pamene moyo umapereka tanthauzo lenileni. Nkuthekatu ambiri monganso Augustine uja, monganso Justin uyo, ambiri mwa ife tikadasakasaka tanthauzo la moyo ndeti mati tigwire ichi sindife okondwa, tiyesetse kukhala nazo izi sindife okondwa, kugula chifoni ichi sindili okondwa, kukhala nazo ndalama zambiri, ena nkati ndizayamba kukondwa ndikazalandira promotion idawapeza sakukondwa, ena nkati ndizayamba kutumikira Mulungu mozikhuthula kudula mtulo ndi zina zotero ndikadzapeza ndalama, adapeza salary siku akwanira sakukhutitsidwa. It's only when you give your heart to Jesus, when you give your life to Jesus, when you allow Jesus to dictate the events of your life, there and then you can find the meaning of life. Monga anachitira Justin Martyr. Iyeyu kwambiri ankalimbikitsa anthu kuti aziuteteza mpingo, koma kuti zimenezo zitheke ankauza kuti akhale ndi chikhulupiriro cholimba komanso apange moyo wawo wabwino. He grew in his morals as well as his spiritual life. Ambiri mwa ife tilibe kulimba mtima kuti tingathe kuteteza mpingo, tilibe kulimba mtima kuti chikhristu chathu tingathe kuchinyadira, chifukwa chonena kuti sitinakule moyo wa uzimu komanso moyo wa umunthu. Our morals are just rotting and rotting. Justin atatengedwa kwa Antonini amene nthawi imeneyo anali mfumu yolamulira, adayankhula mawu amene ndiwo anene mChingereza kunena kuti, inu amfumu mukutizunza, mudziwe ichi, you can kill us but you can't harm us. I repeat, you can kill us but you can't harm us. Kuichallenge mfumu kuti mutha kutipha koma simungationonge.
ambiri mwa ife zimene timataya nazo nthawi, zimene timataya nazo ndalama ndi zinthu zongonongera kuthupi. Sindunena kuti tikhala anthu otayirira kuthupi kapena anthu osamadzisamala. Tiyeni ngati ndikuphoda tiphode, tiyeni ngati ndikuchena tichene, tiyeni ngati ndikudya bwino tidye bwino. But in the very end tidziwe kuti that which is inside us, moyo wathu auzimu, moyo wathu odzinga, ndopambana kusiyana ndi chimene chimaoneka kunjaku. Pamene tikusamala matupi athu, pamene tikusamala machitidwe athu, tisamalenso uzimu wathu. Pali zinthu zitatu zimene timafuna tisinkhe zimene Justin ankaphunzitsa kwambiri. Choyamba akunena kuti Mkhristu wina aliyense pamene akukhala, pamene akupezeka, akuyenera azibweretsa umboni wa Chikhristu chake. We must produce proof of our faith, not by lips, but the way we live. Ambiri mwa ife titafusidwa, ine nditafusidwa, nanga inunso mukufusidwa, kodi umboni oti ndinu Mkhristu ndi chani? Nde Justin akunena kuti tisaupereke umboni umene pongonena ndi mawu, koma makhalidwe athu, machitidwe athu. Kodi anthu akandiona, can they say I'm a priest? Can they say you are a Christian? Can they say ndinu akulu ampingo? Can they say inuyo ndinu Mkatolika? Justin akuti tikamakhala tsiku ndi tsiku, we should strive to bring the proof of our Christian faith, not by lips, but the way we live our life. Chachiwiri akunena kuti the point of dialogue is conversion. Kuti nthawi zina timataya nthawi kumatsutsana mitsutso ya zachipembedzo. Tsiku lopembedza kumairi, ena akuti lolemba, ena akuti lachitatu, ena akuti loweruka, ena akuti la Mulungu, ena akuti lachisanu, ngati kuti loweruka losila Mulungu. Nkumakangana pamene paja, koma izi tisadye, malembo amatere, izi tisatere. Komatu Ambuye Yesu adanena kuti zonse titha kudya, cholowa nthupi chilibe vuto koma chotulutsa inde. Timakangana zambiri, kukanganako ngati cholinga chake nkunena kuti tikokerane kumoyo osatha. Good and fine. Justin akunena kuti the goal, the purpose of every dialogue and debate in faith should lead to conversion. Inu ndine tikakumana ndi anzathu nkuyamba kukangana nkhani zachipembedzo, kodi timafuna kuti mapeto yake tikokerane kumoyo osatha kapena tingooneka kuti odziwa ndife, okhoza ndife? Justin akutitsutsa, Justin akutikonza pamenepo. Ndipo potsirizira Justin amanena kuti what kills us makes us strong. Ena amanena kuti that which doesn't kill us strengthen us. Koma Justin amanena kuti that which kills us makes us strong. Is amanena in the context of faith. Kuti pamene aKristu anali kuphedwa zaka zimene zama 100 komanso 200, nde amabwekera kuti ino aKristu anzanga chimene chizitiphacho, chimene chikupangitsa kuti ifeyo tife, ndi chimene chikupangitse mpingo kuti ukhale olimba. That which kills us makes us strong. Ndelero titakuona kuti Chikhristu chikuphedwa njira zosiyana-siyana. The Christian faith is being butchered on various platforms, ma social media, ndi njira zina zonse kuzikambira izi za Chikhristu chathu. Koma ngati Chikhristu chathu chafika ponena kuti sichikutulutsa amalitiri amakono, tidziwe kuti Chikhristu chathu chifa. Koma Chikhristu chingafe, inu ndine tili ndi ntchito yololera kukhuthula ndi kupereka moyo wathu kuti Ambuye awugwiritse ntchito. Tikabwera mmawa mu uthenga wabwino, tikuonamo zinthu ziwiri zochititsa chidwi. Poyambirira pamene Yesu Khristu akuti anali kuyenda nkumalalika, apa wabweranso ku Yerusalemu, anthu ambiri akumutsatira, akukhutitsidwa naye. This time around anthu sakuchedwa nkumfunsa mafunso Ambuye Yesu kuti inuyo kodi tatiuzani mphamvu zanu totere. Anthu akungomutsatira ndipo akusintha mitima yawo. Yet tamva kuti this time around akufunsa mafunso tsopano ndi akulu a Ayuda, the Pharisees, the scribes and the teachers of the law. Akumfunsa chani? Sakumufunsa kuti izizi umapukwanitsa bwanji kupanga. Sakumufunsa kuti izi unapangiranji, wachiritsiranji, wasandutsiranji bread kuti akhale wambiri, wapangiranji zakuti. Akungofunsa kuti mphamvu zako mazitenga kuti. They are questioning his credentials. And Jesus being Jesus akwauza kuti ineso nitakufunsani, Yohane Mbatizi mphamvu zake amazitenga kuti. Ansala amaidziwa, amamudziwa kuti zimene akupanga Yesu ndiye Mesiya uja ankanenedwa kuti. Zimene akupanga uyuyu ndiye ujolonjezedwa uja. Palibenso munthu amene angapangezi, palibenso munthu anganene kuti machimo ako akhululukidwa. So anali zinthu zijata zidziwa, koma mwadala they chose kuti asamkhulupirire Yesu Khristu. Nkumafunsa mafunso contrary ku zinthu zimene zingathandize moyo wawo. Iwe mphamvu zako dazitenga kuti. Yesu waponyeraso munduze kaye ndikuyankhani, koma munduze kaye Yohane Mbatizi mphamvu zake amazitenga kuti. Ndakutoka dayamba kukambirana. Tikati kwa Mulungu anthu iye anena kuti bwanji sitidamkhulupirire. Tikanena kuti zidachokera kwa anthu atiponya miyala ifa Yohane Mbatizi osama. Ndena osadangoti kaya. Nthawi zina timapanga makani pa zinthu zimene tikudziwa kale mansala. Timangofuna kuti anthu atitame. Koma tibwere ku nkhani ya Chikhristu, ku nkhani ya faith yathu. Kodi inu ndine timamkhulupirira Yesu Khristu
monga amachitira anthu ambaja kapena tikadali mgulu la akulu amalamulo, aphunzitsi ndi afarisi, kungomfunsa kuti basi chifukwa chonena kuti sitinakhutitsidwe kuti Yesu ndiye mpulumutsi. Izetu zimaoneka mmoyo wathu atsiku ndi tsiku. We keep on asking miracles from Jesus. Tufuna zozizwitsa kuti timkhulupirire. Choncho tikabwera ku mpingo, manjinanji mpingo wathu wa eklesiya ukabwera ku mpingo ngati kumene kuja sakutipempherera nkuchira, ngati kumene kuja sikukuchitika zokusanjikani manja kumakutsenderani pansi, timanena kuti kumpingo kumwina kulibe Mulungu. We are still a generation which is looking for miracles and we are asking for authority from Jesus. Nchifukwa chake Ambuye Yesu amanena kuti mbado uno ndokanika, it is an evil and adulterous generation. Kuti ndi mbado basi umene ukungofuna zinthu zosangalatsa kuthupi. Ambuye Yesu lero akunena kuti timtsatire chifukwa choti iyeyo ndi Mulungu. Alipo ena anasiya kupemphera. Akunena kuti atapemphera, atathandiza osauka, atayeretsa mtima wawo, sakuona chimene chidasintha mmoyo mwawo. Otero akupemphera ongofuna zozizwitsa. Nkuthekanso ino ndi ine tilipo tidamfunsa mafunso. The more you pray kwanu nkumachitika maliro. The more you pray you receive demotion. The more you pray ansembe zako nkumakusala. The more you pray nkuona kuti zinthu mwina sizikuyenda. The question is, muntsatabe Ambuye Yesu? Petro tunduja adamfunsa kuti tsono zonse zitachitika iwe unditsate. Koma asanamfunse choncho adamfunsa mafunso atatu limene lili funso limodzi. Iwe mwana wa Yona kodi umandikonda? Inu ndi ine lero pamene tikusiyanitsa moyo wathu ndi wa Afarisi, kodi Ambuye Yesu adatifunsa funso lero kodi timankonda potengera zimene zakhala zikuchitika mmoyo wathu? What could be our answer? Timpemphe Justin mmaritiro oyera atithandize kukhutitsidwa ndi Chikhristu chathu, kukulitsa Chikhristu chathu, kuti titachimva kukoma tichiteteze, tikokera anthu ambiri ku moyo osatha, koma choposaposa monga mmene wanenera tikhala anthu okonzeka need be kuthira moyo wathu ngati umaritiri ndi cholinga chonena kuti Yesu Khristu atakhazikitsa ufumu wake m'mitima mwathu alamulire dziko lonse lapansi. Justin oyera mutipempherere ife. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.